Það ræðist í kvöld hvort tvö stærstu verkalýðsfélög landsins myndi með sér bandalag í yfirstandandi kjaraviðræðum. Bæði félögin íhuga að vísa kjaradeilunni til sáttasemjara fyrir jól. Meginreglan er varðar þingmenn er að þeir eru aldrei vanhæfir, segir skrifstofustjóri Alþingis. Unnið er að því að afla gagna fyrir siðanefnd þingsins vegna Klausturmálsins eftir að öll forsætisnefndir lýsti sig vanhæfa í málinu. 100 dagar eru þangað til Bretar ganga úr Evrópusambandinu. Víðtækar aðgerðir voru kynntar í dag til að minnka efnahagslegan skaða, fari svo að engin útgöngusamningur verði til staðar. Mikil tónlistarvisla stendur nú yfir á Skólavörðustígi í Reykjavík. Þar sjá ýmsir þekktir tónlistamenn að skemmta gestum þeirra á meðal Björk Guðmundsdóttir. Við lítum við í fréttatímanum. Með auknum stuðningi gætu íslenskir skógareigendur annað allri eftirspurn landsmanna eftir lifandi jólatrjám. 50.000 lifandi jólatrí eru flutt til landsins nú fyrir hátíðarnar. Gott kvöld. Forystumenn Eflingar sitja nú á fundi og ræða hvort félagi eigi að kljúfa sig frá samfloti með starfsgreinasambandinu í kjaraviðræðum og mynda bandalag með VR. Allt bendir til þess að kjaradeilu þessara félaga verði vísa til ríkissáttasemjara á næstu dögum eða fyrir jól. Formenn ríkisstjórnarflokkanna þriggja hittu aðila vinnumarkaðarins í dag þar sem meðal annars var rætt aðgerðir á fasteignamarkaði. Höskuldur Kári Schram, fréttamaður, er staddur í húsi Alþýðusambandsins við Guðrúnartún í Reykjavík þar sem að fundur Eflingar stendur yfir. Höskuldur, hvaða þýðingu hefur það ef að VR og Efling mynda bandalag með sér? Já, þetta eru náttúrulega tvö af stærstu verkalýðsfélögum landsins og það er ljóst að saman gætu þau verið með töluverðan slagkraft í kjaraviðræðunum sem nú standa yfir. Formenn beggja félaga hafa líka talað með afar áþekkum hætti núna í aðdraganda kjaraviðræðana. En það var sem sé á formannafundi starfsgreinasambandsins í síðustu viku sem að tillaga að vísa kjaradeilunni til ríkissáttasemjara var felld með 11 atkvæðum gegn 7. Efling vildi vísa málinu til ríkissáttasemjara og það er þess vegna sem þeir funda núna og vilja skoða hvort að það sé réttara að fara í samstarf með VR. Við töluðum við forystumenn ríkisstjórnarinnar fyrir fram að ráðherrabústaðan í dag en þar fór fram fundur ríkisstjórnarinnar með aðilum vinnumarkaðarins. Þetta er reglulegu fundur og þetta var 13. sinn sem þessir aðila mæta. Og ég heyrði líka Vilhjálmi Birgitssyni, formanni Verkalýðsfélags Akraness. Við skulum heyra hvað þau höfðu málið að segja. Það er mjög líklegt að ef að það verður niðurstaða Eflingar í kvöld að kljúfa sig út að þá munum við gera það einnig og mynda þá einhvers konar bandalag með VR og Eflingu og hugsanlega fleiri félögum, já. Hvers vegna? Já, við höfum svona verið áherslubreytingar. Við viljum stíga fastar niður, við viljum vísa þessu núna til ríkissáttasemjara og við verðum að muna það ef að kjarasamningar dragast í einn mánuð að þá getur íslensk launafólk orðið alltaf 4 milljörðum. Þannig að það skiptir miklu máli að sýna staðfestu og drífa þessu hluti af. Það skiptir máli að horfa til þess sem gert hefur verið. Við erum núna búin að gerbreyta launafyrirkomulagi æðstu embættismanna, eitt af þrætu eplum samfélagsins til áratuga. Og ég hef ekki trú öðru en að hvort sem við horfum til verkalýðshreyfingarinnar, stjórnvalda eða atvinnurekenda, að okkar hagsmunir séu fyrst og fremst að vinna fyrir almenning í landinu. Við erum að kalla hér eftir breytingum hjá stjórnvöldum, róttækum kerfisbreytingum sem lúta vöxtum, verðtryggingu, skattabreytingum og svo framvegis. Þannig að það er í raun og veru ekki eftir neina að bíða, menn eru búin að hafa nægan tíma til þess að klára þessi mál. En okkur hefur fundist þessi hlutir ganga allt og hægt. Við verðum bara einfallega að fara að haga okkur í vinnumarkaðsmálum eins og aðra þjóðir. Að byrja á því að komast að niðurstöðum það hvaða svigrúm er til staðar til launahækkan í landinu og að samningalotan snúi síðan það hvernig við skiptum þessu svigrúmi. En hefja ekki viðræðurnar, hefja ekki lotuna á yfirlýsingum að það verði beitt ítrustu úrræðum til þess að ná kröfum sínum fram, sama hverjar afleiðingarnar eru.
Já, þetta sagði Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra fyrir framan ráðherrabústaðinn í dag en hjá mér Drífa Snædal forseti ASÍ. Aðeins svona kannski fyrst, ja, hvað þýðingu hefur það ef að Vaffer og Efling skjóta þessari deilu til ríkissáttar sem núna fyrir jól? Það þýðir að þau eru orðin úrkula vonar að þetta muni ganga án verkstjórnar, þar sé að það viðræður sem í gangi núna. Þeim liggur á að komi skriður á málin og þá mun ríkissáttasemjari taka yfir verkstjórninni, búða til fundar og fylgja því eftir. Þetta líka ákveðin forsenda fyrir því að hérna flýtir ferlinu ef að til átaka kemur til dæmis, þá forsenda fyrir því að það sé búið að vísa fyrirfram. Telur þetta einmitt auki líkurnar á því að það komi til átaka á vinnumarkaði? Þetta einhver þrýsting sannarlega og það vonandi að sá þrýsting verði til þess að hérna, nálgast kjarasamninga því að einhverju tímapunkti verður undir þetta kjarasamninga hvort sem til átak kemur við ekki. En ég sýnist þessi svo að það sé ekki að þessi deilaðilega það sé engin svona sátt einhver staðar í augsýn? Það svolítið erfitt að koma auga á það núna. Við höfum sagt að lykillinn að sáttinni felist í skattamálum og húsnæðismálum. Kröfurnar eru þau að fólk getur unni fyrir sér að húsnæðismarkaður gleypi það ekki allt saman. Þannig að ég sé fyrir mér að einhver skurðapunktur verði í janúar þegar tillögur í húsnæðismálum og skattamálum vonandi koma líka. Þannig að liggur á að ríkisstjórnin komi með eitthvað á borðið? Já, það liggur á því að auka hagsæld til framtíðar og jöfnuð það verður gert í gegnum skattakerfið. Síðan skiptir alltaf máli líka hvað kemur niðurstöður og kjarasamningum. Takk hérlega fyrir það. Drífa, við látum þessu lokið hérna frá húsakinnum ASÍ. Takk fyrir það, Höskuldur. Og þú ætlar að halda áfram umfjöllunum kjaramálunum er í Kastljósi. Já, við fáum til okkar Halldór Benjamín Þorbergsson frá SA og Ragnar Þór Ingólfsson frá Vaffer. Og mér langar að spyrja það hvort þeir átti sig á ábyrgðinni í þessum kjaramálum. Við sjáum það að SA Það sama hvenær þeir eru spurðir, það aldrei rétti tíminn til launahækkana, sama hvort það kreppið að góðæri og svo verða verkalýðshreyfingin núna sem kemur með þennan ótrúlega langa lista af óskum sem að maður hefur varla séð annað eins fyrir jólin meira segja. Áttamenn sig á því hvað þeir eru að stefni. Takk fyrir það, við fylgjumst með á eftir. Það algjör undantekning að þingmenn séu vanhæfir til að fást við mál, segir skrifstofustjóri Alþingis en öll forsætisnefnd lýsti sig vanhæfa í klusturmálinu. Skrifstofa Alþingis vinnur áfram að gagnaöflun fyrir síðan nefnd þingsins. Fjölmargir þingmenn þar á meðal í forsætisnefnd þingsins hafa tjáð sig framkomu þingmannana af barnum Klaustri fyrir mánuði. Það var til þess að forseti Alþingis og allir sex varaforsetar sem mynda forsætisnefnd sögðu sig frá umfjöllunum klaustursmálið vegna vanhæfis en nefndin hafði áður ákveðið að virkja siðanefnd þingsins vegna málsins. Þar með getur nefndin ekki haldið áfram með málið að óbreyttu. Það alveg í sínum farvegi málið og það þegar að talað um að forsætisnefnd hafi sagt sig frá málinu þá það bara vegna þess að það gilda það mjög strangar reglur í rauninni stjórnsýslu réttarins og það alls ekki þannig að máli sé dautt eða eitthvað svoleiðist. Þótt algengt sé að menn víki sæti í stjórnsýslu og dómskerfi vegna vanhæfis, þá það afar fátítt á Alþingi. Já, sko meginreglan að því að verðar þingmenn það að þeir eru aldrei vanhæfir. Alþingi ekki stjórnsýslustofnun og þeirra störfi ekki stjórnsýsla þingmanna. Þannig að þetta algjör undantekning frá þeirri megin reglu sem hér gildir. Árið 2015 var lögum breytt þannig að ekki aðeins siðanefndin, heldur einnig forsætisnefnd, væri undirseld ákveðum stjórnsýslulaga að þessu leiti. Helgi telur að menn hafi ekki gert sér grein fyrir því að það gæti haft þessar afleiðingar. En menn sáu bara alls ekki fyrir hvað þetta getur orðið snúið. Og því að það svo mikilvægt að það komi fram að til þess eins og forseti Alþingis verður að geta talað frítt þegar að svona mál koma upp. Forsætisnefnd kemur saman 12. janúar og þá býst Helgi við því að tillögur að lagabreytingum liggi fyrir svo ákveða megi formlega hvort siðanefndin taki klausturmáli til umfjöllunar. Á meðan heldur skrifstofa Alþingis málinu í horfinu eins og kveðið ráum í lögum. Skrifstofan þá með málið í vinnslu, vinnur í gögnum þess, úr alls konar úrvinnslu, vinnu og annars líkt.
Þannig að það eigi ekkert að þurfa að tefja það mál að forsætisnefnd eða hver annar bæri aðili þegar að það kemur geti tekið ákvörðum það hvort máli gangi þá endanlega og formlega til siðareglunefndar. Héraðsdómur Reykjavíkur telur ekkert benda til þess að Bára Halldórsdóttir hafi átt sér vitorðsmenn er að hún tók upp samtöl sex þingmann á Klausturbarnum í nóvember. Kenningar og vangaveltur að aðrir en Bára hafi komið að málum verða að vera rökstuttar og byggjast á öðru en að þingmenn miðflokksins telja líklegt. Héraðsdómur hafnaði í dag að kröfu miðflokksmanna vitnaleiðslur og öflun sýnilegra sönnunargagna vegna hugsanlegrar málsöðunar á þeim forsendum að hagsmunir þeirra að upplýsa hver tók upp samtal þeirra séu ekki lengur til staðar eftir að Bára viðurkenndi að hafa gert það. Evrópusambandið kynnti í dag aðgerði til að minnka efnahagslegan skaða fari svo að Bretar yfirgefi ESB án þess að samningar hafi tekist. 100 dagar eru þar til úrsögn Breta tekur formlega gildi. Bretar kveðja ESB formlega 29. mars á næsta ári og eftir því sem tíminn líður verður umræðan þennan möguleika sífellt háværari. Breska ríkisstjórnin fjallaði í gær viðbúnað sinn fari svo að engin samningur verði til staðar. Í dag kynnti Evrópusambandið aðgerðir til skaðaminkunar eins og það var kallað. In today's package we have adopted 14 measures in a limited number of areas to which in a case of no deal scenario would create major disruptions for our citizens and businesses and where preparedness measures on their own would not be sufficient so this is exercise in limiting damage. Þessar aðgerðir ESB ná til dæmis til flugumferðar, flutninga með vörur og fjármálaþjónustu. Bresk fyrirtæki hafa miklar áhyggjur farið svo að engin samningur verði til staðar. Ég held að áhyggjur fyrirtækja séu mjög réttlætanlegar því að fyrirtæki Bretlandi eru búin að vera á sama efnahagssvæði og Evrópa í hvað 4 áratugi. Allar reglugerðir eru sameiginlegar, markaðurinn er sameiginlegur og fyrirtæki Bretlandi líta á Evrópu sem hluta sínum megin markaði. Nú eru að truflanar á öllu því, til dæmis bara það að mjög mikið af iðnaðarframleiðslu byggist á því að vöru fara milli landa mjög hratt og kannski mörgum sem á dag er búist við því að sami hlutunum fara milli landa og það vera truflanar á því öllu þannig að efnastarfsemi mun töluvert mikið truflast að kostnaði fyrirtækja mun aukast töluvert. We're 100% full. The supply chain in the UK is not built for large amounts of storage. We have a just-in-time supply chain. The ability to continue for business as usual in event of no deal is absolutely zero. The reality is we have to start planning for shortages of certain types of food. Jón segir að hættan á þessu sé sennilega ofmetin, en hann óttast hins vegar áhrifin á kjör almennings í Bretlandi. Áhrifin á almenning til að byrja með verða tiltölulega lítið, en til lengri tíma lítið hann að búast við því að það muni valda skerðingu á lífskjörum og sérstaklega hjá þeim sem minna mega sín því að þetta muni valda því að verðlag muni fara hækkandi, laun muni væntanlega ekki hækka og ég fara lækkandi, þannig að þeir vest þetta í samfélaginu muni bera mestu byrðin af þessu. Stemt er að því að sem minnst röskun verði á viðskiptum milli Íslands og Bretlands, jafnvel þótt Bretar gangi samningslausir úr Evrópusambandinu, segir utanríkisráðherra. Reynt verði eftir fremsta megni að tryggja að tollakjör verði þau sömu og verið hafa. Það er ein af þeim sviðsmyndum sem við höfum gert ráð fyrir að gæti komið upp. Og það sem við erum að leggja áherslu á er það að þrjá svona höfuðþætti eða þeir ganga út án samnings sem forgangsmál. Það eru réttindi borgarna, það eru flugið og sömulegis vöruviðskiptin. Mm. Og við erum nokkuð vongóð það að það verði ekki nein röskun á þeim þáttum þó að þeir fara út án samnings. En ekki ljóst að ef að Bretar fara út án samnings þá gilda væntanlega tollareglur alþjóða viðskiptastofnunarinnar. Því það að til dæmis að tollar leggjast á fisk hérna? En þetta er eitt af því eins og ég nefndi, sem við erum búin að vera að vinna og stefna breska stjórnvalda er að reyna að hafa þetta eins og þetta er núna, þrátt fyrir þið fari út án samnings og það er það sem við erum verið að vinna með þeim og við vonumst til þess að það mun ekki koma til þessa sviðismyndar sem þú ert að lýsa.
Lyfjafyrirtækið Kori Pharma hóf framleiðslu í dag. Fyrirtækið stefnir að því að þróa samheitalyf hér á landi að sögn forstjórans. Hann segir að verksmiðan geti framleitt 1,5 miljard tafla á ári. Lyfjafyrirtækið Kori Pharma er það sem verksmiða Actavis var áður. Fyrsti töflusláttur fyrirtækisins er í dag og hér er verið að framlega sýklalyf. Hér framleiðum við töflur á hylki og getur framleitt 1,5 miljarda tafla á ári og þær fara að öllu leiti eða lang mestu leiti í útflutning. Fyrsta árið verðum við í því sem við köllum verktökuframleiðsla, þar sem við erum að taka pantanir og framleiða fyrir önnur lyfjafyrirtæki, fyrir þau sem hafa raunverulega lyfja leyfið eða eiga markaðsleyfið fyrir lyfin og síðan eftir því sem okkur vex ásmegin þá munum við fara í okkar eigin þróun á samheitalyfjum eins og hér var gert áður. Verksmiðan fékk framleiðsluleyfi í byrjun vikunar. Tæplega 40 manns vinna nú hjá fyrirtækinu. Kori Pharma kefti verksmiðuna af Actavis í vor en engin starfsemi hefði þá verið þar í það bil ár. Bjarni býst við að innan 3 ára verði starfsmenn orðnir hátt í 200. Hver er svona hagnaðurinn í því að framleiða lyf hér og flytja út? Ég held að hagnaðurinn á því er, peningalegur hagnaðurinn kemur til að því að hér er svo gríðaleg reynsla og þekking sem að til þarf til að framleiða lyf á hagstæðan hátt. Ef við værum að reyna að keppa við indverskar verksmiðjur sem að framleiða töflur í milljarðatali, þá skipta aurar gríðalegu máli og við myndum aldrei vera samkeppnishæfir þar. En þegar það kemur að flóknum lyfjum fyrir marga markaði, þá hefur þessa verksmiðja haft yfirhöndina yfir þessa stóru verksmiðjur á hverjum degi. Með því að leggja 15 miljónir króna á ári í ræktun íslenskra jólatrjáa gæti trjáframleiðsla hér innan fára ára annað eftirspurn landsmanna eftir lifandi jólatrjám. Fyrir skógareigendur er hagstæðara að rækta og selja jólatrí en að framleiða timbur. Af ríflega 50.000 lifandi jólatrjám sem seldur hér á landi ár hvert eru íslensk tré aðeins 10.000. Síðustu ár hefur verið rætt hvort auka eigi innlenda framleiðslu jólatrjáa og minnka þannig innflutning. En til þess þyrftu íslenski ræktendur aukin stuðning. Ég held að með 15 miljónum þá gætum við í nokkur ár þá gætum við komið á stað jólatrjárækt þannig að við gætum uppfyllt eftirspurn á Íslandi fyrir jólatré. Þannig að eftir 10 ár þá myndi ég telja það að greinin getur verið sjálfbær ef við stöndum vel að þessu. Og hann segir að landsmenn kaupi jólatré fyrir 425 miljónir króna á ári og í þeim samanburði séu 150 miljónir á 10 árum ekki miklir peningar. Ef skógareigandi stendur frammi fyrir þeim kostum annars vegar að framleiða jólatré og hins vegar að framleiða timbur úr skóginu sínum, er framleiðsla jólatrjáa talin talsvert hagstæðari. Brynjar segir mikilvægast að auka þekkingu við að rækta tegundir sem geti keftið innflutta normannstinn. Þá skipti ræktuna svæði miklu máli og við gæða framleiðslu þurfi öguð vinnubrögð. Ég tel að þetta sé arðsamt ef að það er vel að í staði en þetta krefst meiri þekkingar. Það þarf leiðbeiningar og áætlana gerð fyrir þá sem eru ekki með reynslu í að rækta jólatré. Það er dundrandi tónlist og mikið stuð á Skólavörðustígi í Reykjavík núna. Haukur Hólm, fréttamaður, er á staðnum. Þú ætlar að segja okkur hvað við erum að vera? Já, erðanum og vonum spyrir, smekkleysa var að flytja af Laugavegi og hingað yfir á Skólavörðustígin. Það eru hér tónlistamenn, DJ og hljómsveit og fleira. Nú er Björk Guðmundsdóttir að spila plötur fyrir gesti. Þessi veista sem byrjaði klukkan 3, verður þetta áfram í allt kvöldu eða? Nei, við erum stundvísir og þurfum að fara snemma og hátta. Hann er búið klukkan 9. Hvers vegna fluttuðu á Laugavegin? Sko, við erum að fara í nýtt umhverfi og við svona sjáum þetta fyrir okkur sem ákvæðan endurnýjun að byrja upp á nýtt á upphafspunkti. Við erum í góðu sambæli hér við mengi og systrafélagið og þannig að við finnum svona góðan anda hérna. Þannig að verður hérna svona eitthvað fallegt samfélagið? Já, við sjáum alveg fyrir okkur að það verði tyrft hérna fljótlega þannig að við getum farið að hefja kveikfjárbúnað eða rækt eða svo liðis. Þannig nei, við erum bara aðeins að breyta til og búin að vera 10 ára á Laugaveginum, verðum þar fram yfir jól og svo, ég vildi kalla þetta svarta desember af því að rýmingarsala hjá okkur en þá
ja, svart og hvítt, en nei, þetta svona bara að breyta aðeins til. Já, rétt í lokin, þið að fara í minna húsnæði með lagarinn hérna eða verslunina út í Landrover bílarnir fyrir utan. Þetta, segir þetta eitthvað stöðu plötunar? Já, það náttúrulega, bransinn breyttur, sko, en hérna að það fullt af tækifærum í því sem að við höfum. Við höfum góða sögu, áhugaverða sögu og verslunin verður fókusur á þá sögu og svo erum við komin af stað á nýjum stað og með einhverju endurnýjum sem við sjáum fyrir okkur. Og partíð heldur hér áfram, eins og Einar Rödd sagði, til klukka níu. Já, takk fyrir það, Hugrún. Og við ætlum að sjá þá hvernig viðrar á landsmenn. Það gestar fyrir norðaustlægri átt 3-8 á morgun skúrir sunnanlands en annars bjart með köflum á vestur og norðurlandi. Hiti 0-6 stig en víða vægt frostin til næsti sagvunum sem fer nánari við veðurfréttinnar að loknum íþróttafréttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafrétti kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson, þjálfari íslenska karlalandsliðsins í handbolta, valdi í dag 20 manna æfingahóp sem kemur saman milli jóla og nýjárs til undirbúnings fyrir HM í Þýskaland og Danmörku sem hefst í janúar. Norðmaðurinn Ole Gunnar Solskjær mun stýra enska úrvalsdeildarfélaginu Manchester United út leiktíðina. Og Manchester City tryggði sér sæti í undanúrslitum enska deildabikarsins í fótbolta eftir sigur á Leicester í vítaspyrnukeppni. Helstu atriði hjá okkur í kvöld, það ræðist í kvöld hvort tvö stærstu verkalýðsfélög landsins myndi með sér bandalag yfirstandandi kjaraviðræðum. Bæði félögin íhuga að vísa kjaradeilunni til sáttasemjara fyrir jól. Megin reglan varðar þingmenn að þeir eru aldrei vanhæfi, segir skrifstofustjóri Alþingis. Unnið að því að afla gagna fyrir síðanefnd þingsins vegna klusturmálsins eftir að öll forsætisnefnd lýsti sig vanhæfa í málinu. 100 dagar eru í dag þar til Bretar ganga á Evrópusambandinu víðtækar aðgerðir voru kynntar til að minnka efnahagslegan skaða fari svo að engin útgöngusamningur verði til staðar. Mikil tónlistarveisla stendur nú yfir á Skólavörðustígnum í Reykjavík og þar eru ýmsir þekktir tónlistamenn að skemmta gestum. Þeir á meðal Björk Guðmundsdóttir sem var að þeita skífur þarna þegar við lítum þar við. Með auknum stuðningi gætu íslenskir skógareigendur annað allir eftirspurn landsmanna eftir lifandi jólatrjám. 50.000 lifandi jólatré eru flutt til landsins fyrir jólin. Það sem sérta tíma að ljúka, komið að íþróttum veðri og kastljósi. Við verðum svo aftur hérna á ferðinni klukkan 10 í kvöld, bæði útvarpi og sjónvarpi og minnum á rú.is. Sæl að sinni.